prófa að bjóða Kristi? Eða þinn kjá? Ha, nei. Oh my god, veit hann að þig? Hvað finnst þér það að vitt sér? Já, ég er bara, það er svo þeimtjókara líka ekki svo það. Og hvað, er að fara? Já, ég held að segja svona uppgöld að sjála sig. Og hvað, langar þér að bjóða? Það væri svona fínt af eitthvað að geta, ég var að deyja. Var að beða pítsu? Vist já. Æ, hún reyla búinn, hún var reyla bara sosa. Það er lagin, ég er samt ekkert að svalta, sko. Djöfull, þetta er flott, maður. Hvað? Æ, það er svo sætið. Þannig að... Ertu eitthvað fullu eða eitthvað svona þess? Kannski. Áhverju? Bara að þessi kannski var hann svo fyrsta sem hún brennt mér á það. Ó, þú sem er lúser. Lúser? Akkur finnst þið að vera lúser? Hendur er sætt. Nei, ég var fyrir fram að fann þeim að. Sem betur fyrir gangi ekki mér á steinunni. Steinun og okkur mellar maður. Varstu að segja eitthvað kæristunum mína? Já, hann er ekki mellar, hún segja þér og Chris. Nei, og Gurn og fokkið þér maður. Það er alveg satt maður, hann sefur hjá henni. Ef þú lýgur, þá býtir skúltúru andlutnaður, þannig að mamma er þekkið. Við erum alveg skýt saman með það. Hei, sástu ég á Krissa? Nei, bara sástu ég á honum eða ekki. Nei, mér er alls sama. Það verður bara einhver barinn, mér er alls sama hverju erkilju, bara sástu ég á honum. Ok, elska þig. Það er bara best að fara að koma sér heim, sko. Hei, Kjarta! Býta aðeins! Hæ! Hvert fórstu eða láttu pappi? Æ, ég fór bara heim, sko. Ég saknaði henni þetta, Eiliðin. Hérna, hvað gerir þetta skóla? Ekki neitt. Langaði kannski að kíkja undir mín? Já. Svo lengi sem þessi ekki partí. Auðvitað ekki. Ætli hún vil ég byrja með mér? Uta? Kallan það date?